Республикӕйы театралон цӕдисы афӕдзы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Радзырдтой, цы мадзӕлттӕ сарӕзтой, уыдоны тыххӕй. Хуыздӕрты фӕнысан кодтой кады гӕххӕттытӕй. Сӕрмагонд лӕвӕрттӕ радтой цӕдисы юбиляртӕн. Мадзал ацыд кадджын уавӕры сӕрмагонд концертон программӕимӕ. Театралон цӕдисы ис 300 минӕварӕй фылдӕр, се хсӕн профессионалон актертӕ ӕмӕ хихъӕппӕрисадон театрты архайджытӕ. Цӕдисы архайд здӕхт у артисттӕн ӕххуысмӕ. Уыимӕ ма кӕнынц социалон куыст дӕр. Театралон архайджыты цӕдисы цыдӕриддӕр сын бантысти ацы афӕдзы дӕргъы куыст бакӕнын, уымӕн кӕнӕм сӕрмагондӕй аргъ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, тынг бирӕ бакуыстой ацы аз. Театралон цӕдисы архайджытӕн сӕ куыст у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ сӕ аивадӕй дӕр рухс кӕнынц Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕтӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц мӕнӕ сӕ архайды пайда уымӕй хӕссынц ӕмӕ мӕнӕ махмӕ ахӕм адӕмтӕ и, ӕмӕ се нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдоны дӕр хӕстӕг кӕнынц сӕхимӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр театртӕ сарӕзтой ӕмӕ тынг ахсджиагӕй архайынц.